Tallinna Televisioon näitab teisel ja kolmandal mail kõrgetasemelist korvpalli. Vilniuses toimub VTB ühisliiga Final Four ning nelja parema hulka on jõudnud Krasnodari Lokomotiiv, Kaasan Juuniks, Vilniuse, Lietuvas Ritas ja Moskva CSKA. Teisel mail kell 21.00 lähevad oodatuimas poolfinaalis vastamisi Moskva CSKA ja Vilniuse Lietuvas Ritas. Ehk teise sõnul näeme suurt vastasseisu, kus ühel poolel Joonas Valanciunas ja teisel pool Andrei Kirilenko isiklikult. Kolmandal mail näitab aga Tallinna Televisioon algusega kell 21.00 VTB ühisliga finaalkohtumist. Tallinna TV otseülekanded algavad 15 minutit enne mängude algust kell 20.45 korvpallistuudioga, kus mängueelseid mõtteid jagab legendaarne Jaak Salumets. VTB ühisliga staarid ainult Tallinna Televisioonis.